Brwydr y Tafodieithoedd. Na, da ni'n goman meddai, gan dreigl ar lafar yn gwbl naturiol mewn modd rwy'n stryglo gwneud fy hun. Suddodd fy nghalon. Doedd hi ddim am gymryd y risg o astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Ceisiais esbonio. Dwi'n Jaco a fi di darlithydd, ac mae Cymraeg eich bro yn fywiog ac yn lliwgar a chi yw crem de la crem y Tafodieithoedd i gyd. Gan bod chi wrthi'n siarad Cymraeg o'r hyd. Syllodd arnaf. Mae hon yn nuts meddyliodd. Dychmygais. Parablais a gewch chi hyfforddiant iaith beth bynnag fel rhan o'r modiwl yma. Yna roedd hi wedi ei hargyhoeddi. Nes i ni gyrraedd y stafell hefo'r ffurflenni. Mi rwyt ti wedi defnyddio geiriau jyst rwan. Dwi ddim yn ei nabod, felly well i mi beidio. Ond addysg di'n enw meddais. Dim ond achos bod fi wedi gweithio yma am ryw 2 flynedd bellach. Cymraeg y brifysgol ydi o, tafodiaeth ysgolhaig. Nid i bigo fo fyny yn digon cwic fel nes i. Ond doedd o ddim yn ddigon i'w ail argyhoeddi. Roedd yn wedi ei cholli, gan fod fy ymdrechion i ddod yn fwy dosbarth canol wedi dechrau llwyddo. Felly meindiwch eich iaith yn ystod wythnos groeso. Mae gan bawb tafodiaeth, ac mae un yn AP Cymreig, sydd yn sbwcio brodorion y fro Gymraeg o'n cwmpas.